Канаш хулинче пурӑнакансем кашни кун права илме экзамен параҫҫӗ тейӗн, пӗрмаях ҫул ҫинчи чӑрмавсене ҫӗнтерме тивет. Ҫулсем юрӑхсӑрри пирки вӗсем халӑх фронтне ҫырса пӗлтернӗ. Общество организацийӗн хастарӗсем кунта рейд ирттерчӗҫ. Тӗп урам – хулан сӑн-сӑпачӗ. Анчах Канаш пирки кун пек калаймӑн. Кунти ҫул машина рулӗ умӗнче ларакансен чӑтӑмлӑхне те, ӑсталӑхне те тӗрӗслет тейӗн. Ҫул япӑх пулнине пӗлтерекен паллӑсем те ҫук кунта, палӑртрӗҫ фронт хастарӗсем. Каҫӑсем умӗнчи ланкашкасем вара ҫул урлӑ каҫакансемшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Халӑх фрончӗн хастарӗсем кунта иртнӗ эрнере те пулнӑ. Район администрацийӗн ӗҫченӗсемпе тӗл пулнӑ хыҫҫӑн хӑш-пӗр ҫитменлӗхе пӗтерме хӑтланнӑ. Анчах ку лару-тӑрӑва тӗпрен улӑштармасть. Ильич урамӗпе акӑ машинӑсем пачах ҫӳремелле мар. Ӑна кӑҫал юсава хупнӑ пулнӑ. Анчах ӑна юсакан предприяти панкрута тухнӑран ӗҫсем вырӑнтан та тапранман. Ҫула хупни пирки нимӗнле паллӑ та, карта та ҫук. Машина унчченхи пекех чупать. Уҫӑ канализаци люкӗсем вара ашшӗ-амӑшне шиклентереҫҫӗ. Каҫхине вара тата та хӑрушӑ. Пӗр кунта виҫӗ машина кустӑрми люка анса сиенленнӗ-мӗн. Филатов урамӗпе вара хула ҫыннисем больницӑна каяҫҫӗ. Анчах васкавлӑ пулӑшу машинисем те васкамасӑр иртеҫҫӗ кунтан. Тӗрӗслевсем витӗм кӳнине кунти лару-тӑру та ҫирӗплетет. Темиҫе кун каялла акӑ Комсомольски урамӗнче те шӑтӑк-путӑк пулнӑ. Халӗ вӗсене хупланӑ. Чукун ҫул урамӗнчи ҫул вара халӑх фронтне те, вырӑнти халӑха та тулли тивӗҫтерет. Хула администрацийӗ ытти урамсене те йӗркене кӗртме шантарать. Ленин проспектӗнче хальлӗхе шӑтӑксене хуплӗҫ, Ильич урамне вара тӗпрен юсама пуҫлӗҫ. Халӗ подрядчик шыраҫҫӗ, люксене вара хуплама шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин.